Thank you. Cristo es el Salvador, el Espíritu Santo, vete con Tú eres el Padre, Cristo es el Salvador, el Espíritu Santo, vete A su nombre. Hermano Ángel, hermano Ángel, vaya Mamá dice, ahí nomás desapareció. Ya empezamos ya. Se le pasará Está.